tik ke nelitum kachingve. La nangthan dak det tik thu ke nelitum kachesong bomji nang. Jongsi Meghalaya along pulote nelitum dak do ta dode. Jongsi Karbi Anglong pulote nelitum chedan bomji. Arnisi ta police atum ko-an one nelitum along ta asap kachedan ave. Meghalaya camp pinchongdet haladak. Kopisi latum pinchongdet? Meghalaya police aphan phluk non. Assam, koson ha? Assam a-police a-camp si Meghalaya pinchongdet hadak. Meghalaya police lapen Meghalaya amonit si hadak plengdamsetlo la camp along. Pisi latum aphan phlungpedet? Nelitum aphan nangphlung rong. Nelitum aphan kerai abang lo. Kali mati. Nelitum aphan si da, damnon. Nelitum phlungpo. Phlungple alangtum. Nelitum ning thihak si nelitum methang si chiphlung dam. Hala ansi alangtum thilot aphi si alangtum kopilo alangtum akam kachiklem nangpo. Ali avelo. Nelitum aphan nangrai pulote nangrai pame non. Pisi nelitum aphan nangrai pamemedet? Bangso arni nelitum aphan nangpisung vare. La ansi nelitum kachedan nang. Nelitum nangtur nang, neli keng langtha. Neli si kithi paphrang nangji. Sitame Arnam kanghon neli so koson one alang bang apran abu. Neli ning oipik, neli bonta kithi apot. Neli ning yang yapik ne. Labangso Assam a-police aphan ke non dak pen la terek tha pusi nelitum ke kinelo. Ning ingsamsedetlo latum aphan. Thema labangso arni kedo police atum aphan akaprek a-police nangbi thunon haladak. Pu abang nelitum kar-i abang ke. Police a-camp ta hadak kim nangpo. Dak kali, dak ke forest office mena hadak si camp kim dam nangpo pusi nelitum ke rong isi pen ta chedonlo, hadak kim dam nangpo. Anchotlo.